Yaꞈ nyi hk'aˬ chehˇ a le naˍ, saˍ ciˍ hk'a bon a. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'e chaw ceˇ shehˉ ve loꞈ le. Taˍ nuꞈ gaˆ g'uˇ suhˍ huˉ a meh le, gaˆ maˇ heˆ law ma. Taˍ nuꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ huˉ a meh le. สถานีตำรวจ k'o naˉ hteh hkawˇ k'o le, oˇ kaˬ lo chehˇ a ve meh. Ngaˬ nyi a, yaꞈ nyi a maˇ ca te la ve le. Aˉ poꞈ ca yuˬ piˇ la ve. Aˉ poꞈ ceh tiˉ laˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ le. Aˉ poꞈ hk'aˬ hk'e g'a laˇ ve le naˍ. Aˉ poꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve 100 hk'oˆ g'a ve. Oˇ, daꞈ jaˇ ni. Hk'e te leh, yaꞈ nyi chi paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve chaw ca yuˬ la ve naˉ, chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ le, ceˇ shehˉ awˬ le saˍ ciˍ hk'a bon a. Hk'e te leh, a muˍ co awˬ haw loꞈ k'oˍ a keu leh k'oꞈ e tuˬ naˉ, co nyi le haw loꞈ k'oˍ mawˇ deh ve le. Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve haw loꞈ k'oˍ chi awˬ hk'e chaw g'awˬ hpehˇ k'o k'oꞈ e lo maˇ jehˇ awˬ lawn le, yawˇ jehˇ tuˬ maˇ cawˬ law. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ k'aw kaꞈ tcuhˉ cuˇ maˍ piˇ hk'e le. Awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, awˬ vuiˬ cawˬ leh nyi ma cawˬ leh haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le, chi teˇ hkui kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la leh le, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw aˉ poꞈ g'a veuꞈ g'a deh ve chi awˬ hk'e, ngaˬ nyi a ceh tiˉ k'o te te maˇ g'a le. Ngaˬ nyi a k'o awˬ hk'e vuiˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ naˉ hpu shi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ tuˬ ve hpu g'a taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ ciˉ jaˆ keu leh, aˉ nyi htaˇ kaꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ g'a ve mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ g'a ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, a laˬ hk'e, 16000 hpaˇ 17000 hpaˇ hk'e teˇ k'o maˇ gaˬ naˉ hk'e kaꞈ gaˬ e te ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga taˇ laˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo le, chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gaˇ sha ve, nawˬ hui geh gaˬ la piˇ le. Meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha le, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ paˍ, bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ mehˍ le, chaw ngaˬ hui gaˬ la ve hk'e k'o, a ma teˇ hkui chaw veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leh awˬ hk'e aˉ boˆ teˇ hpaˍ le, piˇ taˉ k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ le. Hk'e te a leh k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'e, awˬ bon a le hk'e aˉ nyi kaꞈ ngaˬ hui nawˉ mehˍ ehˉ hpawˇ lo le, kanˉ kaꞈ te leh awˬ hk'e, chaw naˬ jehˇ awˬ ca nyi piˇ ve, awˬ g'aˇ ca piˇ, bon ca lawˬ piˇ ve le, laiˉ kaꞈ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve mehˍ le. Chaw kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve chi awˬ hk'e, aˬ miˍ haˉ chaw kaꞈ haˉ ve mehˍ le. Ceˇ shehˉ lo haˉ ve yoˬ. Ceˇ shehˉ chi teˇ tawn k'o awˬ hk'e, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ hpehꞈ law le. Nawˉ paˆ awˬ chi ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lawˬ nuˇ yaꞈ k'aw nuˇ ve chi awˬ hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ k'o caˇ kuiˬ law mehˍ le. Nuˇ teˇ tawn chi nuˇ hk'a lehˬ le, kaˇ kaꞈ nuˇ kaꞈ deh ve law le. Hk'e k'o hk'e, chaw kaꞈ taˍ nuꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ le, police station le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o taˍ nuꞈ chehˇ kuiˬ le, taˍ nuꞈ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ tu jaˇ mehˍ le. Chi hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui g'a ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ kaˬ lehˉ awˬ chehˇ leh awˬ hk'e g'a ga yuˬ piˇ la ve chi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ bon kaꞈ teˇ geh g'a ve naˉ, ngaˬ hui kaꞈ g'a k'o nawˬ hui kaꞈ hk'a geh teˇ geh g'a k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ ceuˬ pehˇ hpfuhˇ ve chi hk'aˬ hk'e laˬ ve le. Australia mvuhˇmiˬ a shu yuˬ laˇ ve le. Saˍ laꞈ biˬ yaˇ miˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Facebook hk'aw teˇ mawˬ daꞈ mawˬ daꞈ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, awˬ to kaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh oˇ ceuˬ pehˇ kaꞈ yuˬ laˇ lawˬ le. Ngaˬ yehˬ awˬ kaꞈ laˬ leh ngaˬ yehˬ awˬ kaꞈ haˉ ve mehˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ yawˇ ve awˬ bawehˇ te a piˇ yoˬ le. Awˬ meh kaꞈ g'a meh le, awˬ bawehˇ co teˇ bawehˇ aꞈ, biˬ yaˇ miˬ tehꞈ g'a meh tuˬ heˉ le. OK le. Maˍ laˇ le, le chaw hk'aˬ hk'e a ma ma cawˬ ve naˉ le, le chaw paˉ awˬ kaꞈ nyi heˆ le. Chaw hk'aw naˆ chi teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e awˬ ha htawnˍ keu, awˬ ha htawnˍ keu law mehˍ le. mehˍ, cuˇ nyi le shu hk'aw teˇ g'aˇ ma teˇ g'uiˬ cawˬ ve le heˆ le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o daꞈ law mehˍ le chi hk'a. Awˬ miˬ awˬ g'uiˇ baˬ ve le, oˇ paˆ k'o cuˬ chehˇ i law, oˇ paˆ k'awꞈ k'ai maˍ piˇ le. Maˇ gaˬ la heˆ law yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ nawˬ hui a suhˍ guiˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le chaw chi shehˆ. Haw loꞈ k'oˍ teˇ hkeh nyiˇ hkeh laˬ ve a. Maˇ heˆ heˆ law laˇ. Maˇ heˆ shiˍ law, yawˇ jehˬ awˬ hkiˇ g'a law ve le, chaw paˆ laˬ tuˬ ve hkiˇ g'a law ve le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ nawˬ hui a suhˍ guiˇ laˇ ve naˉ le, nawˬ hui awˬ to maˇ gaˬ la k'oˆ kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˇ suhˍ guiˇ laˇ ve teˇ geh nyi leh guiˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chaw kaˇ la k'o cuˬ chehˇ i ceˇ shaˍ ca kaˇ bon. Chi teˇ hk'aˇ chehˇ i kuiˬ ceˇ mehˍ le. Chi shehˉ mui chi shehˉ k'o le. Chi shehˉ ve mui hpehꞈ ve naˉ. Chi mehˍ le suhˉ ve ehˉ kaꞈ te a law le daꞈ jaˇ. Awˬ hawˉ nyi le. Nyi le. Chehˇ i kuiˬ k'oˆ a ve le. Chi taˍ nuˬ yehˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve mehˍ le, taˍ nuˬ yehˬ g'uˇ suhˍ. Kaꞈ teˇ hk'e g'uˇ heˆ. Chi le chaw cuˬ chehˇ i k'oˆ ve naˉ le. Cuˬ chehˇ i. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jehˬ teˇ geh piˍ oˬ chehˇ ve mehˍ le. Nawˬ hui jehˬ teˇ geh piˍ oˬ chehˇ ve, hk'awꞈ piˍ kaꞈ peuˬ la ve yoˬ. 29 nyi gaˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, 29, 30, 31. Hk'awꞈ suhˉ nyi loꞈ e-oˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, nawˬ hui jehˬ teˇ geh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi a ceh tiˉ kaꞈ ha lehˬ maˇ peuˬ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a g'a g'aꞈ nyi laˇ ve le. G'aꞈ nyi laˇ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ ve aꞈ taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. Taˇ leuˇ laˇ mehˍ. Chaw k'o shu ca hkuiˇ la k'o le, ca nyi la ve awˬ ceuˬ naˉ le, shaˍ nyi laˇ k'o loˬ naˉ le. กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Le Laˇ mvuhˇ miˬ paˆ ve chaw, aˉ boˆ ca yuˬ la awˬ lawn mehˍ co, nyi haw loꞈ k'oˍ tcuhˉ laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi lehˬ, naˍ hkawˇ g'uiˬ laˇ. Naˍ hkawˇ g'uiˬ, naˍ hkawˇ g'uiˬ awˬ ti awˬ ve mehˍ le. Co nyi daꞈ jaˇ mvuhˇ htaˇ ru a le. Haw loꞈ k'oˍ deh kuiˬ teˇ hk'aˇ deh la ve le co, Laˇ mvuhˇ miˬ paˆ laˬ ve mehˍ le co ve lehˬ le. Ngaˬ nyi le chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ paˆ ve haw loꞈ k'oˍ jehˇ kuiˬ le. Le จอดเทียบท่าเรือ le naˍ hkawˇ g'uiˬ, naˍ hkawˇ g'uiˬ yoˬ le. Le, deh laˇ awˬ lawn mehˍ le. Chi le บรรยากาศ chaw hpawˇ ve kaꞈ maˍ laˇ gaˇ jaˇ le. Chi le chaw Ci sehˉ awˬ ve mehˍ le, ci sehˉ awˬ ve le. บรรยากาศ วิว le. Daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ le. Nawˬ iˉ kaˆ g'uiˬ lonˉ yaꞈ la ve uiˍ jaˇ mehˍ. Naˍ hkawˇ g'uiˬ ve.